Bangladecór Prime Minister re yián giyé de háilla ze ekkán niki hotá hoiyé. Toi e hotá yián hísafe zodi saidde óito gile añáráre repatriation goródde óito gile beci muckil asé. Arkanor mazé zodi wafes repatriation goródde óito gile añára Rohingyar uore abar zulum asé. Kiyólla yián hoito saile, te itará repatriation Bormar hókumot loiyóre zeggúa niki hotá hoiyé, hotá ibá ki no, kamiyabi no. Te itará báippe de, foreign minister báippe de hondilla yián hoilé, Bormar hókumot loi zodi Rohingyare repatriation goríbolla zodi hotá hoidde óito gile ham no óibo. Toi zettót niki Arkanor bútore zedún town asé, 14wán town ki gorí félaiye, Arkan Terrorist Army ye kobza gorí félaiye de, e híanolla goríyore hotá hoó foredde óito gile repatriationor babute terrorist group loiyore hoó foribo buli hoiyore ibáye hoiyé, foreign minister hoiyé Bangladecór. Te héndilla ódde óito gile Arkan Terrorist Army zibá asé, terrorist group zibá asé, ibár law loi zodi añára zodi Arkanot zaidde óito gile, añára ki right ziyán sair, añárar hók ziyán sair, yián ki faiyum ki no faiyum, onora uggúa báfi só. Bilkul honó ottót ítara añárar right ziyán sair, añárar justice ziyán sair, honó ottót no dibo Arkan Army. E Arkan Army ibá boni aiccé de dó sirif añárar Rohingyare tarár gulami banaibólla buli hoiyóre, tarár tolla banaibólla, tarár dula banaibólla buli hoiyóre ki goijjé de? Baindé de tará Arkanoré kobza goijjé de dó sirif tarár moksus yián loiyóre. Ten hoódde óito gile honó organizatione, honó dece añárar Rohingyare right ziyán sair, yián loi decót repatriation gorí faribó de honó ekkán ki nái, acá nái. UK, USA, Europe, iíne sirif añáráre ki gorí faribó de? Háiddo gán di faribó de, shelter gán di faribó de, bacá gán di faribó, ration gán di faribó. Kintu añára ze ekkán niki right sair, ze hók kán niki sair, hók yián honó ottót tará loi di no faribó. Átiyaror muúntu honíke zaiyóre ki no dibó? Hók ziyán sair yián honíke zaiyóre loi no dibó. Te onora añárar Rohingya bái boináin ól, onora añáttun aró beca beci buzói ókkol asó. Kintu báfi só, Arkan Terrorist Armyr under e zodi, law loi zodi, añáráttu zodi decór bútore repatriation gorá foredde óito gile abar, toi añárar muúntu ói aibó de rasta ibá hondilla ói aibó, ki keñça ola rasta boni aibó, ki sáf goijja rasta boni aibó, onora uggúa báfi só. Honó ottót Arkan Army ye añáráre right ziyán sair yián no dibó. Toi edún edún organization ókkol bandíyore iíne honó ekkán ham no der, behaza súnnak organization bandíyore time pass no goijjó súnnak onorái. Hás gorí ziín niki dec, baár decór mori organization ókkol baindó, iínoré hoó zadde. Onora organization bandíyore honó ekkán faida gorí no faró, aijja 8 bosór mula foijjonto honó ekkán faida gorí no faró, aró bolke sifottú sifot ki ói aiyédde, zulúm hái hái aiyédde Arkanor bútore. Ebela yó notún 750or uore foijjonto refugee Bangladecór more abar ki goijjé buli hoiyóre, faraiyé buli hoiyóre yó Bangladecór hókumote hoiyé. Toi Arkan Army ye zulúm gorédde iínoré bordac gorí no farédde ar Arkanor bútore asé de e public, Rohingya public ziín asé, iíne bordac gorí no farédde yiánolla goríyore Bangladecót abar ki gorédde? Refugee bonedde. Ten hoilé añárar Arkan Army law loiyóre zodi repatriation gorédde óite gile añárálla ki subida asé ki muckil asé? Onorgún onora uggúa báfi só. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.